está grabando. Hola. Hola, hola, hola. Hola. Ya. Como ustedes ya sabrán, yo no voy a explicar de nuevo ya. Esperen, déjame. Ahí está, ya. Para que se vea mi cara. Ya. Entonces, como ya sabrán, Germán Garmendia es un youtuber. Algo lo saben, muchos lo siguen, igual que yo, porque yo soy una gran fanática y tengo su libro. Como ya saben, este libro va por todo, casi todo el mundo. Y al final aquí yo les voy a leer esto de acá. Bueno, un pedacito, hasta manos, en tus manos. Ya. Primero que todo, tomémonos un tiempo para apreciar el hecho de que escribí un libro. ¡Yuji! ¡Yujú! Así, eso. Me duele el trasero de tanto escribir, pero aquí está, al fin, en tus manos. ¡En mis manos! Ya. Este libro ha viajado por todo el mundo y por algunos pensarán. Los que han visto este libro, Germán. Ahora aparece en un libro. ¿En serio? Esta foto. Aquí. Esta foto. Sí. Y esta foto que es como para mujeres, en realidad, porque la pose es como para mujeres, en realidad, Germán. Entonces a mí me gusta su canal y yo lo sigo. Espero que si ven alguno de mis videos lo siga. Me quedé mirando la foto. Lo siento. Ya, y este. Ya, entonces, hoy día... No lo voy a tirar. Ya, entonces... no, ya, aquí. Como ya sabrán, algunos ya tienen DaVinci. Sí. Bueno, aquí hay un set que viene con 20. Me compraron a mí. Porque este era para mi mamá, pero me arrepentí. Me salió horrible porque yo no dibujo tan bien. Entonces, aquí tengo mi set. Aquí tengo mi set de DaVinci. Lo vamos a abrir y vamos a hacer algunas cosas. Esta es masa de la que me sobró. Lo voy a poner aquí. Sí. Esta es como calipso, pero no sé, ahí se ve azul. Yo lo veo así, lo veo azul. Este se va a ver del mismo color. Es calipso, no es azul, es calipso. Este es morado con puntitos, con escarcha. Pero déjeme, córrete, fuera. Y este es una variedad de muchos más. No quiere salir. Ya, entonces vamos a sacar esto. Ok, no sé cómo sacarlo. Y esto vamos a dejar acá arriba. Trae, espera, dejen sacar esto. Lo voy a cortar un poquito ya. Ya, y esto, y tengo todas estas cosas. Trae esto, ¿ves? Ya lo he ocupado. Estos, vienen llenos, así que, y el morado que lo ocuparon. Ya, lo siento por pausarlo, pero vino mi primo y me desordenó todo. Entonces, no me creyó que lo tenía pausado. Y les quiero mostrar algo. Espérame. Hola. Hola con mi mano. Esta maleta. Una maleta muy linda. Estos son como los hijos. Y estos son los papás. Hijos. Papás. Hijos. Papás.
Entonces la vamos a abrir. Y yo pensé que había algo, pero... Pero no había nada. Entonces, para esta cuestión... Yo quiero que sepan que yo me voy a ir de viaje por unos días. No sé dónde va el destino, así que... No voy a subir hartos videos para que ustedes sepan dónde estoy. Capaz vaya a Punta Cana o capaz me vaya a Bolivia o a México. Ay, que en verdad no sé, Ecuador. Yo quiero ir a un lugar que tenga sol para playa, porque yo hace rato que empezó el invierno acá en Chile. Yo soy de Chile, yo soy chilena de corazón. Sí, por argentino. Ay, me apreté la mano. Sí, por los que me están viendo y son argentinos, miren, ganamos 2 veces seguidos la Copa América. Ah, no, la Copa Centenario y la Copa América. Espero que ustedes vayan a ver la Copa Centenario. Bueno, la Copa Centenario no está en el Estadio Nacional, donde el Museo Nacional, donde la cancha cuando yo fui no estaba abierta. Y estaba la Copa del año pasado. Entonces tuve que verla de lejos porque habían pasado números y a mí me había tocado. Es que yo fui para el trabajo de mi mamá, entonces fui con alguien. No es mía. Ya, entonces fui con mi mamá. No fui con mi mamá. Estoy diciendo lo contrario. Entonces no fui con mi mamá y entonces lo que pasó es que tuvimos que esperar mucho rato. Y yo me tenía que ir de ahí a las 6. Y a esa hora estaríamos esperando hasta las 7 recién. Y entonces nos fuimos y no pudimos ver la Copa Centenario. Nos pintaron la cara. A mí me la pintaron súper mal aquí. Blanco, rojo y azul. Y yo me la hice así, me veía súper fea. O sea, me quería ver más fea de lo normal. Entonces... Ya, entonces les voy a mostrar gran variedad de lo que tengo. Este es un brillo. Ya, y aquí este es un pollito. Tengo que rellenarlo. Tengo uno de estos. Capaz, no me acuerdo si les conté la historia de este, pero esperemos un poquito. Ay, no puedo pausar. Y aquí está. Y yo les quiero mostrar algo que me regalaron para la Pascua del año pasado. Este es muy bonito, ¿verdad? Ay, todavía no le saco esta cuestión. Ah. Y ahora no lo puedo sacar. Veamos si lo podemos... ¡Oh, se cabe! Sí, se cabe. Pero es muy grande. Voy a sacar esas pelotitas. Son como gemas para mí. Mira, hasta yo quepo, bueno. Es broma. Hay unos videos que son recortos, pero... Yo voy a irme de viaje, como le estabas diciendo. Y yo les dije, entonces no me voy a ir con mi mamá. O sea, me voy a ir con mi papi. ¡Ay, maldito sea! Le sacaron todo el relleno. ¡Uy, no le saqué por dentro esta cuestión! Ahora estoy aquí. Ya. Ya. Y yo creo que hasta aquí va a llegar el video y
Ah, y les quiero mostrar algo muy especial por si no saben. Yo les quiero mostrar esto, no es de pesada y para sacarle pica, pero es para que ustedes me tengan como buena persona. Mi diploma, mi primer diploma de hace 4 años, que no me lo gano. Ahí está mi nombre entero. No dice mi segundo nombre, pero dice Maite Godoy Farías, por esfuerzo y perseverancia. Ahí mi Rosita, sí. Rosa Roldán, no sabía que se llama Santiago, junio 16 del 2016. Y yo voy al Manquecura, ahí dice diploma, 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 diploma. Ya hasta aquí va a llegar el video. Chao.